Czerweną kapucka. Kiedyś bardzo dawno temu żyło sobie jedne dziewczę. Wszyscy je bardzo kochali i miłowali, a najbardziej i starka. Ona też się zastanawia, jaki by tu drenk zrobić dla swojej wnuczki. I uszyła dla niej kapucka z czerwonego jedwabnego atłasu. I to so dziewczącu bardzo widziało, bardzo chętno nosiła ta kapucka, gdzie so dało. I aż ku reszcie wszyscy zaczęli na nią łełać czerwoną kapucka. Jednego razu rzekła do niej mamka: córeczku, weźże nin kłesik, myś tu w nim kucha, brzadowi wino insi smaczci, a tyś peżna pszczołowi miodu i wesky to wszystko zaniese do najstarci. Bo ona wieś i młecko chweru i na gwestin drenkę wucesi. Ale pamiętaj, jak bądź szła przez las, nie schadaj nigdzie na błek. Prosto idźky do starci, jo? I pamiętaj jedno, jak wlezeć do izby, żeby te pochwyla płega. Dobrze, memkłe, je zrobię wszystko, co te chcesz, rzekło dziewczę. A starka mieszkała dalek, za lasa. I czy czerwona kapucka szła przez ten las, ona płetkała wilka. Nijak so nie wyrzasła, bo ona nie wiedziała, że wilk to był zły i biesaty zwierz i że on zjada dziecię. Dobry dzień, czerwono kapucku, rzekł wilk. A gdzie ty idziesz przez ten las? A witaj, wilku, rzekła ona. Ja idę do mojej starci. A co ty tu masz w tym kłesiku? A ja mam smaczki dla niej. To jest drenk, peżna kucha, trochę brzadowego wina i są też insi smaczki i pszczołowi miód też je wszystko dla niej, powiesz, ona je chweru. A gdzie mieszka twoja starka? A wiesz, wilku, dalek, tam za lasa, tam gdzie te 3 dąby rosną, a koło tego budynku jest taki piękny, żywy płot. I tam mieszka moja starka. Wilk ją myślał, jak tu zjeść to smaczny, maleńczy dziewczę, a do tego jest jego starka. Rozezdrzył się w kół i gdy. Kapucku, zdrzele ja ci pięknie kwiatci tu w kół roscu. Tebe nie chciała ich nazbierać dla twojej starci? Łena są na gwes i ma tyś ucesi, co? I posłuchajesz, jak te ptyści fajnie śpiewają, słoneczko przegrzywa, tebe są mogła tu w tym lasu fajn płebawić, co? Płeprawce, rzekło dziewczę. Jo, temyż prawda, je pozbieram kwiatków i ułożę je w piękno kruta. I ty to zaniosa mojej starci. Wilk, jak lek to uczył, zarół płeneku do heczy starci. Plus stanął przed drzwioma i zaklepał. Toś tam je, uczył głos starci. To je, czerwona kapucka, jo przeniosła dlece jestkły, trochę brzadowigłe wina, insi smaczci i pszczołowi miód łodnęci. To dlece drenk. Możesz łecztekać z drzwiże, bo nie mogę wleźć. Ach, cecuszkłe, gdy starka, jejem za słabu, nacisnij kleczka i wlez do westrzutka. I tak wilko zrobił. Podszedł zaru do łóżka starci, odsunął gardinę i upłałk. Cesnął na uszy i na łycze i muca, lekso do łóżka i zasnął. Zajacis sztut, pod drzwioma stanęła czerwona kapucka i była bardzo zadowolona, bo drzwiże nijak nie były zamkły. Te wlazła do westrzutka i naprzód pochwaliła błeka. Le nikt jej nie odpowiedział,
I to było dziwne. Podeszła bliżej do łóżka i zdrzy. Starka śpi. Ale jakoś tak dziwno westrzała w tej wcesniątej na usze myce i łecie. Starkłe, a dlaczego myce taci wielci usze? No, żeby jece mogła lepiej czec, rzekł wilk. A dlaczego myce taci wielci łacze? Żeby jece mogła lepiej widzieć dzieculkłe. A dlaczego myce taci wielci ręce? No, żeby jece mogła lepiej łebimać. A dlaczego myce taką wielką gęba? Żeby jece mogła letkłe zjeść, rzekł wilk, wyskocił z łóżka i zarół płełk czerwoną kapucka. I znyły, legł so w łóżkłe, zasnął i zarół zaczął młeckłe chrapać. Tymczasem kłele heci przechodził lesny. I czeje, że starka coś tak dziwno młeckłe chrapie, chyba coś so musiało stać, pomyślał so. I wlezł do westrzutka. Podszedł bliżej, widzi, a tam miast starci chrapie wilk. Momce, te stary biesek, te jece mnie długo szukał. Widzi, że starci nie ma, to był gwes, że wilk ją miał ze żarty. Wziął swój jachtarski nóż i rozciął mu brzeg. Zaru też wyskочила starka, a za nią czerwoną kapucka. Poszli nad rzekę, nazbierali kamłów i przeszli w ladowale nazad do brzega wilka, a lesny ten brzeg zasił. Ciej wilk się obudził i chciał uciekać, to nijak nie mógł, bo tak ciążki był ten brzeg. Ale no wstał i pyt, nieżyw na ziemię. A lesny, starka i czerwona kapucka byli baro ryt, sedle do stołu i zaczęli jeść to, co czerwona kapucka w kłesiku przeniosła. Lecz dziewcio nie mogło jeść. Myślało sobie o tym, że trzeci raza, jak ją mama posła do starci, to najwięcej nie będzie latała po tym lasu, tak jak i mamka przekazała.